Abalimi be county ya Nyamira nigo bairwe omweso ase okwenekerigwa ni mugavana we county ya Nyamira munalira bali abongukirire kolengwa elio komentwa oboyo wasego chikomentwa na kirabe ligokinia ligaseriabo na selitko libolemi elialengelitko lialero kirabalemi abo baegwa obosemia n'abamanyi bobolemi bakoragwa n'umugavana we county eyo ya Nyamira unafat gada Gisemba agutumanya Hekero ritko rya rero riri area baremi nigo abaremi naboigo abatugi be county ya Nyamira basemiwe enchirengia parakinie rigesariabo anene abatugi be Chombe engombo na average gagere 3 to 5 liters chinze chine 30 to 50 liters tutara ikeji 30 ndokora abeka average ya 10 to 20 breed improvement ngombe enyore mori ebuata mabere kubwengena narige kubekwe breeding ya geweke ya gatatu bono kobere piwa. There is no way ora ragire ngombe e breeding ya tonyora 15 liters to 20 liters per one day. Nigo abaremi betugo tibanjira munyagitari onde bwensi kurwaria etugo yabo anene ebirobiria erendwaire naribagaria yo nerebya umunyagitari oyo korokya ekadi yemeremo aseboigo baria bakonia na konyenya etugo yabo ekero yarwarire buna nigo egetambukero egetindi kiraje kuimukiwa asebari Kenya hatuwezi kufanya export ya maziwa, ya mbuzi, ya ng'ombe, ya nyama kwa sababu ng'ombe zetu ama nyama zetu na maziwa zimejaa dawa huko ndani. Kuna wale ambao tumepata ripoti kama wale ambao labda saa nyingine ng'ombe ndio hiyo wameitibu mpaka wanaona mara ya mwisho wacha waende wauze ndio watu wengine wakule sumu ya dawa ambayo imejaa kwa mwili ya ng'ombe. Hawa pia ndio tunawapea onyo kwa sababu tumewashika wengine na tukishirikiana na counties na tumekubaliana kwamba hakuna dawa, hakuna ng'ombe mgonjwa yenye imejazwa dawa mwili inakubalika kuchinjwa katika kichinjio yoyote Kenya hii, na mwenye anafanya hivyo Kenya Veterinary Board itachukua hatua. Aiga chisese chimbori naboigo Chombe nigo chaigwa eriogo naboigo obuyabo kwena na eriogeriga guchasibori nigo chiakwanirwa debisi yene ryo konyora isese ko bagwa mwitu egento ekogera toena ni priority asoborwe irogo neriye bure togoteme bure zoonotic by zoonotic etomanishete ebokobase esese gwachase mwanyabana na baibere etogwatoborwe bokoroku entira asege somokoro anthrax nobo noboreire bure zoonotic bogotera mwanyabana nende wansi mwanyabanta abonyorira atanyore medication ya bwango oborwe bogoita namba isato ndogwato horoire mu Chombe bokoro kulambi skin disease engombe once ya be affected production ye kugenda nsepi na ende it can eventually lead to death. Omugavana nyaribo nigo arireira bona nigo agucha koenekya na omoroberio oyoiga guchore kogenderera e county ya Nyamira enkima abalimi baito twabaretera abantu bakubasomera n'oboremi bategerera na ende mwakora munobo science bawateba tokorwa ndotabali goma iyo tokanisa county Chonsipi abantu banyare basomirwa oboremi obuya Hingo ripotere getembe korwa segeti ekeiga kya esanige kegotoka emeye wodi ya Mawawa ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Jeff Atigad Gisemba